nombre es García Yolanda Patricia y el día de hoy voy a hacer una auscultación de campos pulmonares. Para detectar el murmullo vesicular se comienza de abajo hacia arriba colocándolo en las bases pulmonares. Esto se realiza de una forma simétrica comparando un lado con el otro para verificar que se escuchen iguales. Se le pide al paciente que suba sus manos y los apoye en lo que son sus hombros para poder auscultar las partes costales y subaxilares. De igual manera se le pide al paciente que hable durante lo que es la auscultación. Se recomienda mayormente lo que es la palabra o mejor dicho el número 33 para auscultar la voz y ver también si hay alguna patología escuchando su voz. Esta auscultación se realiza desde el lóbulo inferior del pulmón hasta lo que es también el lóbulo superior del pulmón y terminando lo que es el vértice del pulmón. El murmullo vesicular es un sonido suave de tono bajo, este dura más en la inspiración que la expiración. Sin embargo, también se pueden encontrar lo que son ruidos anormales, como por ejemplo una respiración bronquial, un frote pleural, unos estertores o también puede ser roncos. Aquí se ausculta lo que es el cuello y aquí se puede identificar lo que es un soplo traqueobronquial. De igual forma se realiza de forma simétrica para poder detectar que los sonidos sean iguales de los dos lados. Este soplo es áspero, también de tono elevado y se escucha de igual manera en lo que son las dos fases de la ventilación. Aquí se realiza lo que es una auscultación del sonido broncovesicular. Se realiza una palpación para encontrar lo que es el tercer y cuarto espacio intercostal y de ahí empezar la auscultación. Al igual, esta se va a realizar de forma simétrica como las demás auscultaciones para poder identificar que no haya una distinción de sonidos de un lado a otro. El sonido broncovesicular pues es el sonido resultante de lo que es el soplo traqueobronquial que pudimos auscultar en el cuello y también del murmullo vesicular que pudimos auscultar anteriormente. Esta auscultación se realiza en el pulmón y pues en la zona próxima a lo que son bronquios de mayor calibre, por eso es que se identifica lo que es el espacio intercostal 3 y 4.